Ah, wat wär eis Groussregioun ouni déi gutt Gromper? Mir hunn alleguerten eis Grompererezepter, mee ee Plat stécht fir mech ëmmer erëm eraus, de Gromperekichelchen. An ech maachen haut kee Klassiker, mee ech verwandelen dat Ganzt an en dekadente Cordon Bleu. Fir mäi Gromperekichelche Cordon Bleu brauch ech Gromperen, würzege Kéis, gekachten Ham a Fett fir ze frittéieren. An eiser Regioun gi Gromperen säit dem 18. Joerhonnert ugebaut a bei eis zu Lëtzebuerg sinn déi geleefegst Zorten Nicolas, Désirée a Charlotte. Désirée ass eng mieleg Gromper an déi ass perfekt fir eise Gromperekichelchen. A lo kann ech se reng rappen. Kee Wonner, dass se dat heiten an Däitschland e Reibekuchen nennen. Jo, an déi Gromperen, déi hu lo nach ganz vill Flëssegkeet do dran. An dowéinst ginn ech se lo an e Sift, fir se auszepressen. An ech ginn och nach eng Pouz Salz derbäi, well dat och nach e bësse Flëssegkeet eraushëlt. An da pressen ech lo dee ganze Jus aus de Gromperen eraus, well dat mécht dono e richteg knusprege Gromperekichelchen. Oh, kuckt mol wat do alles kënnt! Ha! Sou, an lo gesäit meng Gromper scho méi dréchen aus. Lo ass se prett fir an d'Pan. Jo, bei engem klassesche Gromperekichelchen géife lo nach Ënnen derbäi kommen, Miel an Eeër an och nach e bëssi Péiterséileg. Mee an dësem Cordon Bleu schmaacht et am beschten, wann et wierklech nëmmen klassesch pur Gromper ass. Éier dat lo an d'Pan geet, preparéieren ech nach de Kéis. An ech benotzen hei e würzege Berdorfer roude Bouf aus Lëtzebuerg. Mee et ass egal wéi e Kéis der benotzt, soulaang e gutt würzeg ass. An dovunner rappen ech mer elo eng kleng Portioun, fir dass déi dono op mengem Cordon Bleu schmëlzt. Ok, an da kann et elo lass goen. A fir dass se eng richteg schéin, perfekt ronn Form kréien, benotzen ech esou en Zerwéierrank, mee dat brauch ee wierklech net. Mmh, dat richt scho mega gutt. A se brauchen ongeféier 3 Minutten op all Säit. Zu Lëtzebuerg huet de Gromperekichelchen jo Kultstatus an et kann ee sech keng Fouer oder Chrëschtmaart méi ouni virstellen. Mee mir sinn awer net eleng mat eiser Léift fir dëse frittéierte Gromperesnack. Zu Tréier nennen se se Grumperschniitcher an zu Saarbrécken sinn et Krumperkichelcher an zu Metz sinn et Galettes de pommes de terre an dat hunn ech och elo richteg ausgeschwat. Ei, mäin éischte Gromperekichelchen ass fäerdeg. Dee kann ech elo op Kichepabeier ofdrëpsen an da kënnt deen zweeten. A wann den zweete Gromperekichelchen bis ënne schéi brong ass, dann dréien ech en ëm an da kënnt Kéis an Ham drop An och den Deckel, an da broden ech et nach e bësse weider, fir dass alles gutt schmëlzt. An dann ass mäi Gromperekichelche Cordon Bleu scho fäerdeg. A fir e bëssi Traditioun mat an d'Spill ze bréngen, kënnt nach e gudde Flapp Äppelkompott derbäi. Gudden Appetit, bon appétit, guten Appetit!